Bulan mga tugang na Agosto, aldaw na Sabado, kami po naglaom na kamugabos na sa marahay na kamugtakan sa mga oras na libre na po sa dokuman na makapahamakan. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Okay na yun, luminuwas na. Paguna ko na wara. Paghuna ko na wara, huli pala, luminuwas na pala. No, bueno, mga tugang para po sa mga reactions tabi sa 0966-203-0034, 0969-088-5548, 0966-203-0034. Ulit ang tagararay ang mga numero, 0966-203-0034, 0969-088-5548. Nasa linya, buwan naman ang report, mga tugang, ang satuyang mga pag-iriba, hali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hit. Angel, good morning Angel, pasok. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraantabay sa mga dugang tapang barata. Kuda na ni Alcalde Hisham Ismail, ang contractor VP Henry, kan ibubugtak na integrated PNP as in BFP substation dyan sa barangay Bunker 1 na Legazpi City na Pakurukas Kason ang pagtrabaho kay ni para tulos ining maibugtak sa nasabing barangay. Henry ang payag ng alkalde matapos sa nakalihis na aldaw may sarong insidente baga VP Henry nin sarong minor de edad ang bibipirit na pakasakayon kan sarong nakamotorsiklo na sarong lalaki alagad nagpalyar ini. Sigun sa alkalde VP Henry na ibid naman ang nasabing proyekto asin pigahalat naman sa nang matapos ang konstruksyon kay dahilan itong sarong container at van baga dyan VP Henry itong container na sarong laganan dyan VP Henry ang pigag iinguwa na mabangaon ini sa duwang porsyon ang sebong na parte an para sa PNP asin ang saro VP Henry sa mga personalized man kan Bureau of Fire Protection Legazpi dahil ang katuyuhan kay ni VP Henry iyuan na mapapaskas nga ni an pagresponde sa mga pangyayari sa sur asin norteng parte kan Legazpi dahil nga an ultimo nga yang opisina o ining community police precinct ang yaon dyan sa barangay Bunker 1. Paano nasa nangayak mga pangyayari digdi sa sur na parte ng Gada sa syudad kay Legazpi maging dyan sa norteng parte. Plano VP Henry ang saro na substation kan PNP asin BFP ang ibubugtak dyan sa barangay Bunker 1 asin saro naman dyan sa may norteng parte kan syudad. Netas ipangapulan man VP Henry kan alkalde sa gabos na mga Legazpenyo asin sa publiko, partikular na sa mga estudyante asin mga magurang na maging maingat sa gabos na pagkakataon, lalo na ang mga lugar na may diklom, warang mga tao asin iba pa para man maibitaran ang mga siring na pangyayari. Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, habang ito'y akan PYZ Enterprises sa Barangay Orosite, Legazpi City, Angel Mustaza, DCGB. Salamat Angel sa report. Good morning tabi sa tuyang mga amigo dyan sa PYZ Enterprises. Mga tugang kay Manong Raul Calio, kay Madam Marisa Calio. Good morning! Dakol sila dyan, mga gamit pa siya lang po kamo dyan sa mga pangangaipon nindo. Dumaya lang kamo sa PYZ Enterprises sa Barangay Orosite, Legazpi. Yon po sa may dating Mayun Emporium. Yan, ha? Alright. Nasa linya man mga tugang si Karen Ala. Karen, good morning Karen. Thank you. Good morning, VP Henry. Duwag darakulang opisina sa Kapitolyo Provincial ang pinagpaplanuhan ng pagkarandidatuan ng magiging mga full-fledged na department head katakod kan mangyayaring panibagong transisyon sa pagretiro ni Provincial Engineer Dante Baclao sa maabot na petsa 20. Ang sarong opisina VP Henry, iyuan na Penro dahil sa formal ng pinalikudan ni Engineer Elmer Beal ang pagka-OIC Digdi, tangani na magsilbing OIC Provincial Engineer. Epektibo sa petsa 21, naretirado na si Provincial Engineer Baclao. Mantang ipinagdesignar muna na OIC sa Penro, si Ms. Cecil Valenzuela na dating pamayakan Waste Management Division Digdi sa Penrocan Kapitolyo. Kung kaya dahil sa daramay-damay na transisyon na inyo sa duwang opisina kan Kapitolyo, nabuksan ngunyan ang plano na pagkandidatuhan kaining duwang mga bagong inkargado kan opisina bilang mga full-fledged na department head, lalo't inibitan din Penro karong taunan din ng full-fledged na pamayo.
halagad magdidependean sa magiging assessment and selection board as in prerogatibo man ni Gobernador Nova Rizal, considering na mga dala silang opisina ini sa operasyon kan gobyerno provinsyal kan Albay. Aha. Yan ang report, Karen Ala, DCGV News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Duwag kita mga tugang kay Pading Alarmario. Pading Al, good morning. Kumusta dyan? Agosto 15 na pa Disperas na sa kapista ni Senyor San Roque. Aha. At yan man hapon, highlights kan Taysan Festival. Wow. Oho. May street dance competition and exhibition alas 2. Yan ang imbitasyon kan Barangay Council sa pamayon ni Kapitan Ben Rosin na saro kan sa indang pinaghahandaan na dakulang aktibidad kan Taysan. Maglalaban digdi ang iba-ibang sityos kan Taysan asin may pigtaga mamanadakulang premyo. Haloy man ining pinaghahandaan kan mga contingent kanya-kanyang practice. Ang street dance competition na ini, ginibo naman kan enot, asin nagigina ining pangarugan man. Kan ibang barangay parti kan kultura, asin pagpromoter nin turismo. Barangay Taysan, padagos ang pagdakula kan populasyon, asin naguburot-tuaan man lain-lain na mga negosyo. Kaya bigkasabayan naman inin man lain-lain na mga aktibidades, sa maray man na liderato kan Barangay Council and at yan, pagkatapos kan street dance competition, schedule man ang procession kan mga santos-santas halik sa iba-ibang lugar na sakop kan parokya kan Taysan. Aliyan sa Mariawa, Humapon and Maslog, Taysan sa mga sityos, kaya lauman na ang traffic at yan na hapon digdi sa Barangay Taysan. Yan ang bongkaras kan informasyon pa niya digdi sa Southern Patkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat Pading Al sa report. Hali po dyan sa luwas. Sige, mga taga-Taysan, good morning. Tabi, enjoy ka mo sa Indo na festival. Good luck, Tabi, sa inyong mga aktibidades. Ngunyan pong aldaw. Mientras tanto, nasa linya, mga tugangan Bareta. Kasabay si Jimmy. Basta Nasa linya. Henry M. Jim, good morning. Anong latest dyan? Kumusta na? Go So, ahead. Piki, marinaga sa mga prantabay. Happy Fiesta ngunya na pagkaldaw sa mga taga-Banoan kan ginubatan. Fiesta ngunyan. Aha. Sa mga dagdag niya tong barita ta BBP sa level kan Comelec, sa ibong kan haka-haka na posibleng mapuspone na eleksyon sa barangay, alagad pagabot sa Comelec duro-diretso na ang mga paghahanda para sa Nobyembre 2 na BSKA eleksyon. Digdi sa Banoan kan ginubatan magkakaiguan na ng pre-COC filing orientation para sa mga interesadong magkandidato sa barangay. Agosto 29 aldaw na Sabado alas 9 nin aga. Ulito niya to Agosto 29 aldaw Sabado alas 9 nin pagkaaga ang venue sa Mulad Bukad Pequeño, Covered Court. Ang sakop kan orientation nagigibuhon kan Comelec Tabi BP. Iyoan Barangay Bubulusan, Doña Tomasa, Maninila, Masarawag, Mulad Bukad Grande, Pequeño, asin Barangay Tandarura. Ang katuyuhan kay ni para may pasabot sa mga kandidato ang mga tamang proseso sa pag-file ng Certificate of Candidacy kung sa indikasyon na ini na po na naman nin kasributan ini sa lado kan mga taga Comelec habang pararani ang Nobyembre na eleksyon o niya na taon. Yes, oho. Garilawos na gayod talaga. Garo, ako sa lingkod, diretso na Jimmy. Kaya lang yun, may mga move nga ni na ano yan. Na dapat daw i-postpone. Pero ang Comelec, kumpiyansa ako na sige-sige ng trabaho kaya, di ba? Inaasig ng trabaho. Kung ma-postpone di sayang ining mga
kasi ributan na ining pigigibukan Comelec. Yeah, Sabi yeah, kan yeah. Comelec, baga preparado na sinda. At guminasto na nga ni mga nasa 8 to 9 billion na. Ang Comelec? Lang sa pinagsasabi baga na Oo. makatipid kaya Yes, dapat oo. ipuspo na naggasto na nga ni. Yeah. O yan, sabi BPN sa tuya mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, PYC, Basta Radio and Metal Detector. O hanapon sa Nauro site, Legazpi City, PYC Enterprises. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Alright, sige. Di alat-alaton ta mga tugang ang mga latest na mga pangyari po dyan sa election na yan. Hindi ko aram kung natatagos o yan ipostpone ka nagkakapiratabi na mga kababayan nyato na mga congressmen. Kan sa tuyang mga legislador, mga tugang digdi po sa probinsya, sa Pilipinas. Okay? Alat-alaton talagang latest kaya. Mientras tanto, nasa linya, mga tugang si Newspaper Paring front Marley page. Lacruz. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. 5:30 na, mga tugang sa Morning Hirit. Ano pa ang latest headlines? Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, gobyerno nag-iyo na para mapababa ang presyo pagkaon asin petrolyo. Live streaming kan BICAM deliberations sa 2027 national budget. Suportado kan Department of Budget and Management. PBBM, bigataong kwenta na sa Ombudsman ang investigasyon kontra kay dating House Speaker Martin Romualdez. Pag-endorse ng sarong kandidato para sa 2028 presidential elections, siniguro ni Presidente Marcos, halagad, adat ng maray para i-anunsyo ini. Pinoy na napabereta na nagadaan, mantang nagkikipaglaban sa Ukraine War, nagbiberipikar na kan AFP. Natayaon siya duman pare. May mga mercenary baga? Talaga Nayaon siya sa grupo kan Ukrainian soldier. Yan sa grupo ang Russia. Kan Russia? Salbatan ang pangyari sa mga baka. Yan pala. Baga na pabarita, baga na nag-recruit ang Russia kay mga soldado. Iyo manangga dadi. Iyo manangga. Di baka alang ka subayad, kaya nainggan nyo. Oo. Pero pigumirita karta ni kan BFP yung identity, kan AFP, kung sisay talaga ito. Oo. Although may mga nagro-loss ng pangalan, pero bako pa verified. Pero ano pa rin, civilian sa Pilipinas o military sa Pilipinas? Kaya yung makabutan ko may background, basta naglawag siya duman sa Russia bilang militar. Kasi nagipaglaban sa Ukraine. Nako, pangyari ano? Okay, Neda Santo, company Vice Presidente Sara Duterte, inirit na magkaiguanin oral argument sa indang motion to quash sa grave threat charges kontra sa Vice Presidente. Senado, siniguro ang makusog na pagbantay sa Paksilica Hub. Supply ng tubig na gagamitin sa Paksilica Hub, kakuhaan daw sa mga salog, asin oran, sigon sa BCDA. Ayun, oo. Sa Tilawit, to Mobile Tech, mamantinir ang komunikasyon sa publiko, sa tao, ng kalamidad, sigon sa DICT. Maski na baragsak na sa mga cell site, kapag yan ng satellite to Mobile Tech, baka kagamit ng mga gadget ang mga tao, basta updated sa indang software. Oo. Ang tindog ng food bank sa Lambang Provinsya, inaprobaran ka na House Committee on Disaster Resilience. Mantang dating AFP Chief, inagyat ang mga, dating IDP Chief, inagyat ang mga Senator Judges, naman pinila ng pagiging impartial sa impeachment trial. Yan, oo. Still plan sa Davao City, sinakya na ka ng NBI as in PAOK. Okay, so yung BP, ang mga headlines ko niyan, sa maabot na simana, iguan na karo nga na oil price increase. Yan abangan ta. Dro na kula na pare sa lamang yan.
pwede umabot 5 pesos sa imo. Nako. Wag na. Batada. Okay. Hey, yan po ang headlines sa kanyang Kampi West Enterprises. Ano po sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Bigas City. Sa radyo, itiwis niyan. Kanto po sabing, konektado ka mo sa inman sa mundo. From Newsday, sino po si Mardela. Good morning. Thank you pa rin, ma. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat pa rin, Mar, sa mga headlines na iyanig di po sa Morning Hirit sa DCGB. Pangyayari sa Mauraro. O dahil ko na tabi, Joshua maghiro dyan. Joshua, standby mo na. Dahil ko na maghiro dyan ta. Digdi mo na kita sa tuyang aramon ta mo ng pag-asa sa kamugtakan kampanahon. Good morning, pag-asa. Ay, sandali. Sisa daw ang duty ko niyan, Junior. Sisa daw ang duty ko niya. Lako na, aramon ta mo na ang latest sa kamugtakan kampanahon. Ta 5:36 na, ha? Mga tugang sa morning hirit, ha? Sa mga birthday pala ang tabi, text na tabi, ang mga birthday celebrants natin sa 0969-203-0034, 0966 203, okay, 0969-088-5548. Ma'am Ruth, good morning. Yes, good morning, Sir Henry. Apo, on there ka na tabi sa satuyang forecast. Go ahead po. Marami na pagkaaga po sa DCGB asin sa mga tagapagdangog. Ini po ang latest update ang niya na altaw, August 15, 2026. Southwest monsoon manggilari po ang nakaka-apekto sa Luzon maging sa western section kang Kabisayaan. Sungunya na aldaw po, generally fair weather kita buong probinsya kang Kabikulan. Partly cloudy to cloudy na minsan may mga pulpulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot lamang po ini ka mga localized thunderstorm as in southwest monsoon. Maluya sagod sa moderatong duros, hali sa timog sulno pa ng mairal na may maluya sagod sa katamtamang paghukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tangon yan, digdi sa probinsya kang Albay, naglalaro sa 27 sagod 34 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kasubagong alas 5:31 ning aga masulno po at siya na alas 6:07 ning hapon. Philippine Standard Time 5:38 na po ning aga. Inin po sirot pakala kang pag-asa Ligaspi, marahay na pagkaaga po. Salamat po, Ma'am Ruth, sa report. Hali dyan sa pag-asa. Iyan tabi, mga tugang ang latest natin. Ang oras na pala yun, tumpak sa pag-asa, no? Very good kita. Ang samuya tabing Philippine Standard Time na 5:39 at nakalipas sa kinagkapirang minutos, apirang segundos, mga tugang, eksakto po yan, oras po iyan, mga tugang sa pag-asa. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Nasa linya mga tugang si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Good morning. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, Piga Sogo ni PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Erosito Miranda, ang Albay Police Provincial Office na ipreparar na itong nasa 20 katawong mga kapulisan na magmamaneho na emergency response motorcycle patrol na maglilibot DP Henry, partikular na sa kalabaan kan Maharlika Highway, sakop kan probinsya kan Albay. Iyan, Kinumpirmar kaya DP Henry ni Brigadier General Miranda na itong 20 unit ng motorsiklo na itinaokan na opisina ni DILG Secretary John Vic Rimulya para sa PNP Bicol, gabos para ito, inidesignar digdiso na sa probinsya kan Albay. Kung kaya sigon kay Miranda, Lauman BP Henry, ang presensya kan mga nakamotorsiklong kapulisan na magkitagalibot-libot digdi sa probinsya kan Albay, lalong-lalo naman sa mga mayor na tourism site. 20 motorsiklo yung DP Henry na pinag-turn over ni Secretary John Vic Rimulya kanakaaging aldaw dyan mismo sa laog kan Campo Simeon Ola. Asin pinag-resibi yan kan duwang gobernador, si Governor El Rey Villaperte, asin si Governor Noel Rosal.
Alagad susog sa kumpirmasyon ni Director General Miranda, digital yan jabos, kapag libot-libot sa probinsya Canalbay. Kada sarong motorsiklo, diwa ang lonad tabi dito Henry, Ata dua. sa saro sa driver. Susaro, Susunod niya, tourist police. pero may karga ito, siyempre. Pero may kargada, may armas. Igwa. Tourist police ang sunod tabi dito Henry. Sigun kay General Miranda, Oo. gusto malindang taawanin kumbaga magkakarigong seguridad sa mga turistang nagpapasyar digdi sa probinsya Canalbay. Kaya pag-abot niya kan mga masunod na semana o kaya bulan, dahil nga kita magdalas kung natadakol ng polis ang mga nakamotorsiklo na iyon nagilibot-libot tabi ni Henry digdi sa palibot kan probinsya. Sigun sa iya, parte ini kan mga programa kan PNP Bicol sa larom kan sa iyang liderato tabi BP Henry na magkaigwa ng sufficienting numero ng mga kapulisan na nagilibot sa bilog na Bicol Region, halimbawa digdi sa probinsya Canalbay, asin saro sa mga papasyaran kan mga ini, iyo ang mga tourist destination kan probinsya. Ayon. Bako man ang sa mga pulis ngayon na apa naglalakaw sa rabay? Apa ambit pa nag-drive surnod ang kabus na motor? Yun na ba yung tinga? Iba man? Bako, iba pa ito BP Henry. Iba ito. Iba ito. Ini. Bagay yan na lugad mga sampulan, masandan mo. Sampulo yan na pulis surunodan. Nagumurotor. Iba man. Iba pa ini. Oo. So yan pala, Ini, dua sarong nag-drive, saro na. Ano yan? Saro tabi na nasakasakay. Ini BP Henry ay tinaong 20 motor magilibot ini sa Mangarnica Highway. Tapos sa mga tourist destination. Dahil daw yung kikuan, dahil daw yung ano ini. Ano po kayo ini? May mga helmet yan. What? Kasabay na sinawa ng Ay, helmet. Very good. Okay yan. Yan, Ayos. pinag-turn over ito ni Secretary Remulla. May kasabay ng helmet. Kompleto. Very good. Ayos. Para ma-identify Honda PCX na kulay puti. Okay. Scooter na motor, BP Henry, and paid turnover. So, yan ang mahiling Anong brand kaya? sa mga masunod na semana. Anong brand? Honda. Honda. Very good. Ayos man. Honda Sera. PCX. Last question Ayan, from sabi- the last query from the chair. A part of the cross-examination. Di na magka-developan yung duwangan. Ang sabi pati ni General Miranda, 20 ang driver, 14 lalaki, 6 na babae. Alat ko na. Pag-una ko, baga, puro yan lalaki. Ang sabi niya, sa babae driver o sunod? Driver? Nang kasunod niya, no? sabi niya, tourist police, na ko masiguro kung babae o lalaki. Pero Depende sa ma-assign. Takon ang driver mo police, ang driver mo babaeng police, ano sunod mo? Depende kung ano walang i-assign. Kaya nga, klaro daw alaan sa ikaduang hapot yan. Ako medyo, kung lang, da ko ma-intriga, da ko nag-intriga. Clarification man sana. So, driver, daraga o may agom na police? Pero Pero ako makahiling kay police na daraga pa. Kaya nga ni, niya sumasunod, ano ito? Trabaho lang garo. Yung ogi na daw kibarayan. Ogi na daw kibaray. Ogi dun mo kibaray, Ogi dun mo, Pag nagruluwasan na tabi, Joshua. Pag nagruluwasan na, ha? Pag nagruluwasan na. Tagara lang nga sorry, mga bossing, bata may meeting kami sa advisory council sa next day. Gari, ang nagda-drive, babayi. Kung daraga, medyo okay gayon. Yang kasunod mo sa likod, baka nga konsultero o may agom. Bali, parehas sa baye.
Kung parehas babae, di ba? Oo, Siguro, baka ang system ko lamang. dyan, kung ang babae driver, dapat parehas babae man nakasunod. Oho. Di ba? Kung ang lalaki driver na pulis lalaki, dapat nakasunod, lalaki man gayon. Bakoyo. Suggestion ko man sana yan. Di man kita nag-insinuate Correct. kung ano. Tagari alanganin naman Joshua na ang driver lalaki, makasunod, babae, na may agom o sa daraga. Di ba? Correct. Maray pag sunod niya, pero may yaon sa ampangan. May aramas bagay yan. Oho. May garo sukbit ka. M16 gayon? M16? Halaba dara kang permit, sarong halaba, sarong halipot, di ba? Mas. Oho. Yan ang ikwanta i-clarify ta, ha? Iyo. Iyan gigitunod Roger. sa Joshua pag nagluluwasan na sa mga pulis. Oho. Ako pangon yan, ha? Tayo ang gusto, ikwanta, i-clarify ta iyan ta. Ngani na magayon ang dalagaan kang buhay. Tadyan ka, nagwala na. Tadyan kaan, may duminuman sa objection, Your Honor. Question misleading. Objection, Your Honor. Question, intriguing. Di ba? Ayan. Ako kan lang yan, Tamay driver pa na babaying pulis. Di ba? Okay? Alaga mo na pag-drive mo, so Armalet, nakabatingal dyan sa ampangan. Di ba pinag-isagara mo sa paros? Sige baga. May style kang pagdara ka yan. Okay? Objection yun. Ano ba sa ako nagmumotor, di ba? Buro banking bagaan. Sige baga. Pamisan nalulubak bako yo. Aram mo yan. Bud ako nagmotor man ako, Diyos. Aram ko yun. Oho. Oo. Sampulong to na akong mumotor. Aram ko ang sistema dyan. Kung paano ang pagmotor. Yo. Buda mga safety na dahil ka madisgrasya, kung di ka may kasunod ka. May mga safety training siya eh. Di ba? Sige baga. Ibig. Okay. Nasa tamang kapot ng patiyang, kang backride. At ayun na nga ni, diyan kaan, may duminumana sa headquarters sa police. Your Honor General, objection please. Riding misleading. Awinda. Okay. Anyway, sabi ni Henry, Oh. at least yan ang good news. So, 20, bigdi pala sa Toya, Padugan Jabo, sa probinsya Canalbay. Ayos. Okay. Ayan, sabi ni Henry, at dagdag na ng Toya, Diyos Rubino, DCCB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Bako na. Bako na. May problema. Alright. Bueno, okay na tayo. Okay na. Tama ba? Ini bako so, ano yan? Bako sa kung ano, di ba? Ang sitwasyon mga tugang sa palibot kaya mas maritabi na i-clarify yan ngani na day kita ki mga intriga ngani tabi na day kita ki problema. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Oho. Ayan tabi mga tugang ang mga mga kaputan. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Good morning tayo. I-text na tabi mga kwanta. I-text na tabi mga tugang sa tuya na mga ano yun ang sa tuya na mga kababayan, ang sa tuya na mga greetings, papasadaan tanan. Halat ko na taon ni may naghapot. Good morning, sir. Yung piyesta ngo yan baga sa huruan, di ba? Piyesta ngo yan sa huruan eh. Kaya may message dyan to dalas 9 tabi. Kaya kung ko magkadaman sa huruan,
magpasiring po kamo digdi sa ano ini sa maghiling po kamo Nagdadang- sa DCGB News Online kanmisa Si Hen- na Bishop Bailon sa Horoan Legazpi sa Horoan TV Albay. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, aramon tadawaan mga dagdag karaman sa Morning Hirit sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Aramon tadaw mga tugang ang mga dagdag karaman ninyo na pagkaga. Arab daw nindo mga tugang kumpirang buhok ang natatakdag sa tuya oral daw. Normal junior na pagtakdag nin buhok. Sigon sa informasyon, normal da tabi na kitang mga tao mabawasanin 50 hanggang 100 na pidaso nin buhok kada aldaw. Ang sinabi ng daily laws, mga tugang nin buhok, yan po parte kan pagsalida nin buhok na nagtutubo giraray. Kapag ngayon natanggal subok, may nakasunod tabi diyan para mga tugang mawara sa mga old strands nin buhok tabi kumpara duman sa nagluluwas na mga bago. Napagaraman mga tugang kan mga eksperto na ang growth cycle nin buhok 90% sa satuyang scalp, sa satuyang payo anytime. Iyan po mga tugang nagsasalida. 90% kan satuyang buhok nagsasalida yan. Kaya baga paminsan may mga time na pag yan tuminakdag na, igwa na mga tugang kinagabanting buhok dyan sa iyang poon. Sa ibong nalado, while brushing habang kita mga tugang nagusukray, inidatabi minasabay mga tugang sa satuyang buhok. And sa roman na yan sa mga paagi, tangani mga tugang na mag-rejuvenate an satuya tabing buhok. Yan ha, yan taban istorya, may kinaraman mong mga tugang sa hair fall. Dagdag karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Nasa linyaman mga tugang si Jomar Bien. Jomar, ano ang latest tabi sa Primer Distrito, Can Albay? Aramon tadawaan mga baretang mainit sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Jomar, Jomar. BP Henry, mga maugmahon. So, taga-tabako, kasubanggi. Ay, nata. Di na og sa Legazpi, sa basketball. Yung marang ka, dahil ko man. Matawon pati ka sa banggi. 88-89, close close fight. Yun talaga. Grabe. Nag-agay Oo. kami ako kasubanggi. Medyo maribok eh. Nagsigang sururiyaw. Sa post sa mga Facebook, nagkarantyawan na baga. May nag-post na ang first district ngayon. Dahil man yan makalawag dyan sa semifinals. Malinaw yung Lawag na tabako. sa- Nya parehas ng gana sa malinaw budak tabako kasubanggi. Yeah, buda lawag ng tabako malinaw sa semifinals, di ba? Roger, Oo. Maribukon. Oo. Si Mayor Ray Bragais, Bispiras Bagas sa Barangay San Lorenzo, Kasudma. May ano? Bispira sa Barangay San Lorenzo, taga duman si Mayor Ray Bragais. Dahil naasi ka susubisita, kihiling kang sa cellphone, kang kawat. Oo. Taod-taod ka, sa Roriyaw gabos na bisita, No. na nakapunto sa tabako, gana. Sabi ni Mayor, prepara pa dyan, kita ko na pagkaon. Gana kita. Ito pala, maarabot sa mga players kasubang ginanong gana dyan sa Ciudad Legazpi. Kaya Ay. nagpahanda pa kidagdag na pagkaon. Rematic ito sa inabutan.
Sigurado. Sigurado ito. Congratulations. Yo, Ano nga managad ng ki, tabako Mayor. players So, nga ni? Ano yan? Uning, ano nga ni? Islas, ano yan? So, Aren, So player, so team. Tabaco City Rising. Tabako City Rising. Roger. Ano magayurong ko ta? Kung tabako isla, sir. Nata, Gunting baga. awi yung managadadi. Kung bako, tabako cutter. Iba, di ba? Tabako cutter o tabako isla, sir. Di ba? Iyo ko tadi. Oh, di ba? Okay ba? Okay ba ditong tabako rising? Tabako City Roger. Rising. Alright, sige. Arestado man ang taga-tabako man kasubanggi. Ano daw? Kasabay kan panggana kang tabako sa basketball. Matapos na magkaigon ng operasyon digdi sa Tabaco City ang CIDG, may kinaraman sa request man kan Bureau of Internal Revenue dahil ang sarong negosyante digdi ang nagpapabakal nin mga sigarilyo na they can show graphic health warnings as in the internal revenue stamp. Bawal Dahil na yan. naka-escapar. Required ba kayan? Oo. Dahil na naka-escapar pa si Elias Noli kan takmaong kan mga autoridad nakwasayan nagkapirang mga pakete kan sigarilyong martial Oo. na dainin magkakanigong graphic warning as in daing stamp kang BIR. Siyempre, tiklo si paring. Sarupang persona man ang inarestar di sa syudad kan Tabaco dahilan sa day papagserbi kan ipinato sa iyang kapadusan kan korte sa service of warrant of arrest. Iyan. Ang suspect na babae si Manay Lorna dahil naman pa naka-escapar kang iserbi ni Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat, Chief of Police kan Tabaco an warrant of arrest. Ang piyansa 18,000 pesos. Yan BPN rin mga pangyayari di sa syudad dyan Tabaco Kasabanggi, Jomar Bien, DCGW. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwan. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Mga tugang, oy, good morning, Tabi, sa mga birthday celebrants ko niyan. Pasadaan tambo na sa mga birthday greeting. Sabi kan texter ta, nagdadalaga na naman palanso nagmumotor na mga pulis. Bata, bulamang kaan maulang sa tinampo. Una mo, yung mananggat paminsan naghiridali magdalagan mga makaskas eh. Mananggad ang iba. Sige, i-obserbaran ta sumasunod na mga grupo nin mga kapulisan. Good morning po. We send birthday greetings to Ma'am Shoni, Head of Business Permit kang OCCR. Yan, Ma'am Shoni. Happy birthday. Yan po sa OCCR. Ma'am Shoni, happy birthday. Sa puan pamayokan Business Permit Division sa City, yan sa City Hall. Good morning, Tabi. Happy birthday. At saka pa shout out Pabi kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, and Amada Esplana. Thank you. God is good all the time. Sabi ni Madam Melinda Wi, good morning da Tabi sa gabos na mga listeners. Okay na po baga boses mo. Iyo Madam Melinda. Happy birthday. Sinunod ko sabi mong patak-patak sana. Itong sa imong patak-patak. Makwan, madali unso sa kuyang boses. Itong si MD na pang patak na pig padara mo sa kuya. Madali yun. Makwan Tabi, makwan, ma-rejuvenate ang sa kuyang halunan. Madam Melindawi, salamat Tabi dyan sa CMD. Ta, kapihan ko naman. Iyo. Good morning, Sir Henry. Okay na, wala na. Ito pa, sige. Bago kita mag-commercial break, sandali lang. Ilingon tamo na sa iba padigdi Tabi namang. Ay, good morning nga pala sa kuyang Ihada. Yan. Si May Antoinette. Ano sa apelyido niya ni May Antoinette? Lingaw ko na sa apelyido kan agum niya. Basta Ihada, dahil makibang nag-ilingon niyan sa ko. Nag-chat. Nagdadangog ko niya. Nag-text. Pag-greet nga niya po, Ninong. Yan. Good morning, Ihada. Josephine Alsaga, good morning. Dan Gonzales, good morning po from Dap-Dap, Rapu-Rapu, Albay. Yan. Joel Lunas, dapat lahos, gabos gayod, butuhan, taan mga ibang kagawad, ay matabaon na. Pagpighima ang paglakaw, dapat palitan na. Ayan, alright, sige.
Nilda Perico, good morning Tabi. Madi, pa-shout out Tabi kay Savannah Nacion. Happy birthday. Yan. Good morning Tabi. Savannah Nacion, happy birthday. Hali kay Mading Nilda Perico. Good morning mga Mari. Good morning Tabi Zendo. Rizalina Balitian, maray na aga Tabi sa Gabos. Pa-shout out kay Mading Flor Ayala kan Boracay, from Boracay. Yan ha. Ernesto Milgar, iba na sa isip mo sir. At yung nga sa totoo. Emelina Lodana from Bagumbayan, Daragalbay. Ernesto Milgar, mahirap pag lalaki at babae, baka malimit magprinong driver ka. Yan. Genevieve Naborno Ilan, good morning Tabi sir. Rosmine Bahinting, good morning daw from Dunya Tumasa Ginobatan Albay. Good morning kay Mading Silvia Arboleda. Mading Silvia, good morning Tabi sa imo. Ira Crisol, good morning sir. Paglit po ako sa tita ko na si Cherry Crisol. Birthday niya po ngunyan. Salamat. Alright, okay na ba tayo? Happy birthday to you. Pakihuron po na dahil ka mag-discuss nin nagtakdag na nin buhok. Kung atabon pa, nakakakulog ka. Good morning. Ako nga ni, Junior, garabo ko itong mention, takod na kukulugan man ako yun. Ako nga ni, garabo ko man ito yun istorya, ako yun, nakukulog man ang buot ko yun. Lalaking Against, ang apod kayan, against my will. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan. Henry M. sa Morning Hirit. Ikaw na John. Virus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pag-ubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas dumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa... Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas, alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Agosto 15, mga tugang 2026. Headlines kan mga bareta. Operasyon kang ATV sa palibot kan Bulkan Mayon, posibleng maibalik graray matapos maabot ang 10 bulan na napundo ini dahil sa pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Lokal na gobyerno kan Tabaco City nagpatadi din pag-withdraw kan gabos na teams kan Governor's Cup. Kunday maaksyonan kan Tournament Committee ang sa indang pigagan ni-review as informal na kasimbagan sa reklamo sa duwang magkasiblag na kawat kan Team Tabaco. Sa lado nasyonal, gobyerno naghihiro para mapababa
ang presyo nin pagkaon asin petrolyo. Pag-endorso nin sarong kandidato para sa 2028 presidential elections, siniguro ni PBBM alagad at pangmaray ini para i-anunsyo. Sa ibang nasyon, United Arab Emirates kinondinar ang pag-atake kang Iran sa duwang barko sa Strait of Hormuz. Business News, presyo kang produktong petrolyo may aumento sa masunod na semana. Sa sports, Pinay tennis star Alex Ayala makakalaban ang Romanian tennis player na si Elena Gabriela Rossi sa Cincinnati Open rematch. Health News, may epekto ang mainit na panahon sa hiro-hiro asin ugali kan mga namok na nagbubugtak sa publiko sa peligro na magkadingge sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Posibleng maibalik sa girada ang operasyon kang ATB sa palibot kan Bulkan Mayon matapos ang haros 8 bulan na pagpundo kay ni dahil sa pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Engineer Ladi Asur, sinabi kay ni na nakioron na ang nagkaperang ATB operator na maibalik giraray sa saindang operasyon ngunya na ibinaba naman kan FIBOC sa Alert Level 2 ang estado kan Bulkan Mayon. Alagad sinabi ni Asor na kinakaipan na masiguro ang kaligtasan kan lugar bago pa tutugutan sa giraray ang operasyon. Kaya ang sinabi na magibon in ocular inspection ang CDRMO kay banan iba pang concerned agency sa Agosto 18 takaning mahiling kung ligtas na asin pwede na giraray natugutan ang operasyon kang ATB sa palibot kan Bulkan. Ma-ocular inspection po sa team. Susugo ni tracking and ruta kang ATB pasiring duman sa Black Lava. Para po maimok na. Opo. Yeah. Para maimok na po ini sa mapa and that map will become a supporting document para ma-justify. So pagtugot ka ini stating na this is outside 6 kilometers. Engineer Ladi Asur sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, pigahagad ka lokal na gobyerno kan Tabaco City na tulos na i-review asin formal na kasimbagan hali sa Governor's Cup Tournament Committee may koneksyon sa mga naging concern sa duwang magkasiblag na kawat kan Team Tabaco. Sa pinaluwas na pahayag ni Tabaco City Mayor Ray Bragais, enot kay ni ang women's volleyball match kontra sa Legazpi City kan Agosto 9 kung sain na enot na nagsumiter din formal na kahagadan ang Tabaco tanganing ma-review ang ruling sa wrong rotation asin naging epekto kay ni sa score sa giraray na nagkaigwan ng concern ang syudad matapos ang basketball team kontra sa Daraga kan Agosto 12 kung saan may nahiling na bayulasyon na dahil inapod kan referee ang parehong concern kan Tabaco City ang dahil natataunan ng kasimbagan hali sa komitiba kung kaya padagos na napaghahagar kan syudad nin pag-review kan parehong insidente asin masiguro ang consistency asin impartial na pagpapautob ng rules. Pinaglinaw man kan lokal na gobyerno na akoon kay ni anuman na resulta kan kawat basta patas ang kompetisyon asin matanos ang officiating. Mientras tanto pinagduunan man ni Mayor Bragais na kung mantinidong unresolved ang mga concern asin dainin konkretong lakdang para masiguro ang patas asin professional na officiating ikonsiderar kan Tabaco City ang pag-withdraw kan gabos na teams kaini sa Governor's Cup. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Aramontaan mga bareta, hali po dyan sa luwas kasabay ang report ni Angel Mostaza, BJMP Bicol asin Bicol University ipinaglansar ang libreng pag-ensayo sa welding skills asin motorcycle maintenance para sa mga person deprived of liberty sa rehiyon. Kuya po ang report. Inilansar kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol asin Bicol University ang libreng pagsasanay sa welding skills asin motorcycle maintenance para sa mga person deprived of liberty sa rehiyon, partikular na sa Legazpi City Jail. Siguro na kay BJMP Bicol Regional Director Himelo Taul ang nasabing aktibidad ang sa ilarom kan Bridge Project kung saan may katuyuhan ini na matawan ang mga PDL na in-demand na kasanayan pangkabuhayan para sa indang pagtrayumpuman oras na makabalik sa komunidad. Mientras sa papanginutan man ang pagtaon ng mga lectures kan mga
mga technical experts as in faculty o extension faculty kan Bicol University para man magkaigwanin hands-on na nakaaraman ang mga partisipante digdi. Pigtawanin doon ka na opisyal ka na BJMP ang pagtataunin siring kaning kasanayan sa loob kan pasilidad ang makakatabang para maibitaran man ang pagkakaigwa manin violasyon na sa ley kundi matawan manin tiwala asin kumpiyansa sa diri ang mga PDL asin may kakayahan na magkaigwanin income para man formal na matustusan ang sa indang mga pamilya. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, 15 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, pinangakong pagpadagos kan gobyerno probinsyal sa mga dike as in flood control sa Libon. Pinaghanapan na kan mga konstituente o pinaghahanap na kan mga konstituente sa nasabing munisipyo. Detalye kang report, hali kay Karen Ala. Naghahapot na ang mga tao sa man iba-ibang barangay kan Libon kung noadin pasigurado ang gobyerno probinsyal na maipadagos ang mga proyektong diki na pinangakuan man kan probinsya na papadaguson sa indang barangay. Sigun kay Kinatawandas Manunilya kan District, may mga konstituente na naghahanap kasimbagan sa status kay ng ipinangakong pagpadagos kan mga proyekto sa Pantaw, San Agustin, Santa Cruz, Bonbon, pati na sa mga rehabilitation load project sa Magallanes, San Antonio, Matara, Pantaw, asin San Jose na pinag-aaligar na sagkod ganyan, day pa lamang sinahin nga na pagduro asin na aman na tultol, matag-ura na lamang. Kung kaya sinabing personal nang nag-aragad tabang sayaan mga tao kan nasabing barangay, lalo't na't may ipinagtagama na nga ng Fondo Bigyan Probinsya under 20% kan Local Development Fund. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, dagdag man na report, hali po dyan sa luwas, kasabay ang bareta ni Jimmy Nasalita. Ay makatamubon an aliko sa kuday nababayadan ang dakulaon na utang asinday na upgrade ang mga transformer, mga kabli asin iba pang kagamitan. Ini ang sinabi ni Ligaw City Mayor Fernando Gonzales kung saan identifikado na kung ano ang mga mayor na problema kan aliko ang dakulang challenge kung papaano ini mahanapanin solusyon bilang suwestyon kan alkalde ang kinakaipuhan kolaborasyon tarabangan na ini po digdi sa lokal na level arog kan inisyatiba kan provincial government mantang mas nagkakanigo na mag-intervenir na sa isyong ini National Electrification Administration asin DOE kung saan sa pagtubod kan alkalde may pagkukulang man ang mga ahensyang ini sa pagmonitor sa dalagan kan management kan aliko kung kaya uminabot sa puntong naglala na ang problema kung kaya nangyayari ang epekto na namamatian sa ngunyan kan mga konsumidores ang mga low voltage asin mga brownout na daena na hanapan ni nagkakanigong solusyon. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang kagawad Warren Sorsogon, mahagad nin tabang kay attorney makasinag para matawanan nin pundo ang BS Criminology sa DCOMC. Report hali kay Joshua Bino. Kay tuhan ng God ang tabang kan lokal na gobyerno asin kan sangkuni ang bayan para marealisar ang planong madagdaganin kurso ang Daraga Community College o DCOMC, partikular na planong idagdag digdi ang Bachelor of Science in Criminology. Susod sa plano ni Konsyal Warren Sorsogon na iyo ang namamayokan Committee on Education kay puan maisabay sa budget kan lokal na gobyerno para sa 2027 ang kinakaipuhan na pondo kaya kwartakan na DCOMC para makapagbugtak ng mga pasilidad, laboratorio, firing range asin iba pa bago marealisar ang planong BS Criminology dyan sa naunang dito ng eskwelahan. Kung kaya sigon kay Konsyal Warren Sorsogon kay puan niya man maghagad ni tabang kay Konsyal Attorney Ayan Makasinag na human ana na mamayokan Committee on Finance and Appropriation sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Susug kaya sa napag-uroronan sa mga homenaging committee hearing, maabot sa 10 million pesos ang kinakaipuan na pondo
kan DCOMC para sa pagdagdag ng BS Criminology. Nakapalaman kaya sa mga regulasyones bago aprobahan kan Commission on Higher Education ang dagdag na kurso dyan sa naon ng bito ng eskwelahan, dapat kompleto na. Firing range, laboratorio, at least may 2 na regular faculty, asin igwa naman dapat din sarong din. Kung kaya bago pa man maaprobaran, dapat talaga o nangangaipon na talaga din dakulang kantidad para maaprobahan ang nasabi ng plano kung saan ang target baad lamang ma-realize rin pag-abot kan taong 2028 o kaya 2029. Nagnabarata, John Sobino, DCGB. Mientras tanto, mga tugang, konstruksyon kan Cagra District Hospital, pinuunana. Detalye kan Bareta kay Jomar Bien. Nakatalaan ng punan ang konstruksyon kan Cagraray District Hospital sa Banwaan kan Bakakay. Ini matapos na magkaigwanan ni groundbreaking ceremony kasudma para sa nasabing ospital na itutuglok sa Barangay Kabasan sa Cagraray Island. Ang hospital konsideradong level 1 na hospital na igwang kompletong pasilidad, laboratorio at sinibang serbisyo na pangyari ang proyektong ini sa espuerso ni dating Gobernador Grex Lagman na ibinusulman sa Kongreso ni dipunto Congressman Ed Lagman para matagamahan nin pondo. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, mga tugang 21 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Mabalik iba pang mga bareta, makalipas lang kan mga patalas. GB News Express. GB News Express. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandan Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti Artadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids.
Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:27 po nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. Nagkukundok po ang gobyerno nin mga lakdang para mapababa ang epekto kan halangkaw na presyo nin petrolyo asin pagkaon para sa pamilyang Pilipino. Inang tinawanin doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kay bandig di ang fuel subsidies para sa sektor nin transportasyon, pagpababa kan tarifa sa imported na bagas asin pagpapahiwa sa programang 20 pesos na bagas. Sigon kay PBBM, nasa 7.5 million na pamilyang Pilipino ang nakikinabang sa mga programang ini. Aminado man si Presidente Marcos na natraso ang paggastos kan gobyerno dahil sa hararom na pag-uugid sa national budget. Siring man, sinabi niya ang pigpaparekas ang public spending tanganing makabukod sa target bago matapos ang taon. May kinaraman sa bagulbol na pagrambong kan ekonomiya. Sinabi kang Presidente na dakulang epekto digdi ang krisis sa ekonomiya asin ang pangkinaban na kawaranin kasiguruhan. Sinabi niyang mahalagang maibalik ang estabilidad kang presyo sa mga barakalo na sin ekonomiya tanganing mainganyar ang mga investments. Ipinag-insistir man kang Presidente na may mga lakdang ang gobyerno para mapanimbag ang belto sa korupsyon. Kamaubutan kaini na mamantinir ang tiwala kan mga investors sa nasyon. Suportado mga tugang kan Department of Budget and Management o DBM na naghanda asin magbilog kang National Expenditure Program o NAP kan Marcos Administration na i-live stream ang deliberasyon kan Bicameral Conference Committee sa propestong 7.2 trillion pesos na national budget para sa taon 2027. Sigon kay Budget Acting Secretary Kim De Leon, may mga deliberasyon katakod kan pagbukas kan deliberasyon kan Bicam sa kasabay kan paghiro kan propestong pundo sa Kongreso. Katakod kay ni sinabi kan Secretary na welcome para sa ahensya asin suportado nindan lakdang para mas bukas o silag ang bicameral process. Sinabi niyang makatamang ang transparency o transparent na budget deliberation kapag sabot kan publiko kung paano may pagpapadagos ang kwarta o pigagastos ang kwarta kan mga taxpayers asin mapakusog man kay ni ang paninimbagan asin tiwala sa gobyerno. In kaso malawos ini na ikaduwang pagkakataon nagigibon ang live streaming kan Bicam deliberations kasunod kang kainot-inoting pagbukas kay ni sa publiko kan Disyembre 2025 mantag pig-ogid kan ang 2026 national budget sa kaaraman kan publiko ang Bicameral Conference Committee o Bicam deliberations pigsa sararo o pigkakasundo kan Senado asin kan Kamara de Representantes ang magkaibang bersyon kan sa indang ipinasar na budget bill. Pigtataong kwenta ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Office of the Ombudsman ang investigasyon may kinaraman kay dating House Speaker
As in later, Representative Martin Romualdez katakod kan flood control anomaly. Sinabi kang presidente na dahil siya direktang nakikiaram sa detalye kan investigasyon kan ombudsman. Sigon kay Presidente Marcos, nasa ombudsman naman ang isyo. As in dapat ining pabayaan, nagibuhon ang investigasyon kay ni. Siring man, sinabi kang presidente na maapod siya sa ombudsman para aramon ang presenteng sitwasyon as in estado kan kaso para man sa iyang sariring kaaraman. Tinawanin doon kang presidente na bako siyang pamilyar sa mga detalye kan investigasyon. Inot nang sinabi kan presidente sa iyang zona na sasangatan nin kaso kan ombudsman sa iyang pinsan na si dating Speaker Martin Romualdez. Ipinahayag man kan dating House Speaker na nakahanda siyang hampangon ang nasabing kaso. Siniguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maendorso siya nin sarong kandidato para sa 2028 presidential election. Alagad at ang pangmarahi para pangaranan niya ini asindakul pang pwedeng mangyari sa politika. Sa paglilinaw kang presidente, wala pa man giraray na formal na pag-uroron sa sisay man na politiko may kinaraman sa pagkandidato sa pagka-presidente. Sa sigon sa Hepe Ekotibo, pigadalan kan sa iyang partido ang Partido Federal ng Pilipinas o PFP ang mga posibleng alyansa sa iba-ibang political parties. Sinabi niya na sa ngunyan dakul na pangaran ang naglalataw asin pigigibom man ang mga survey para masukol ang sa inyong suporta. Alagad sinabi ni PBBM na bako pa man malinaw kung gurano kapag ipakinabang ang presenting survey dahil dakul pang political events ang posibleng makaapekto sa mga magiging desisyon. Pero sa ngunyan, puro uring-uding sana ang mga isyo manungod sa iyang pagiging sa iyang iendorso. Tinaman doon kan presidente na kamautan kan sa iyang partido na magpili nin pinakamatibay na kandidato na magpapadagos sa mga pupunan na programa asin inisyatibo o kan mga napo na programa asin inisyatibo kan sa iyang administrasyon. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Smile always! Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. GB News Express. News Express. GB News Express.
Oras Pilipinas, mga tugang, alas 6:34 nin pagkaaga. Makusog na kinordinar kan United Arab Emirates o UAE ang pag-atake kang Iran kung saan tinarget ang duwang barko na konektado sa state-owned Abu Dhabi National Oil Company o ADNOC mantang naglalayag sa Strait of Hormuz. Nagpautob ang Iran in epektibong blockade sa Strait asin gustong singilon ang mga nag-aagidigdi na makusog na pinagkukonsistar kan Estados Unidos. Sa ngunya, nakipaghuro ng Iran sa Oman may kinaraman sa manera kan pamamahala sa mga maabot na aldaw sa Strait. Sa paginin sarong statement, pinag-denunsyar kang United Arab Emirates Foreign Ministry ang inapod nindang hostile Iranian attack na nagpuntirya sa duwang barko. Dahil manin na pabareta na nalugadan-ugadan mantang ang sitwasyon under control. Oras Pilipinas, alas 5 o kaya alas 6:36 nin pag-aaga sa DCGB. Business News. Business News. Dakula po ang posibilidad na magkaigwanin oil price hike sa ikatlong simana kan Agosto base sa 3-day of trading o base sa first 3 days of trading sa world market. Ang presyo kan petrolyo posibleng umitaas sa mga minasunod na kantidad. Ang diesel 4 pesos 88 sentimos kada litro, gasolina 2 pesos 99 sentimos kada litro, asin ang kerosene 5 pesos 20 sentimos kada litro. Naging mahiro ang presyo kan petrolyo po kang ilansar kang Estados Unidos asin Israel ang pag-atake kontra sa Iran sa katapusan kan Pebrero. Nagkapirang beses naman na nag-anunsyo si US President Donald Trump natapos na ang gera sa Iran, alagad binawi man sana pagkalis si nagkapirang aldaw dahil sa padagos na day pagkakasinabutan. Apisar kan may mga sinyalis in pagluyap ang kinaba na demand asin pagitas kan crude inventory sa Estados Unidos. Pinaglauman mang giraray ang dakulang aumento sa presyo kan diesel asin gasolina sa masunod na simana. Piganunsyoman kan oil companies ang price adjustments kada Lunes asin pigapautob alas 6 nin aga sa aldaw nin Martes. Baretang Sports, mga tugang, digdi po sa inong programa sa DCGB o kaya sa GB News Express. Balik aksyon si Pinay tennis star Alex Ayala sa Cincinnati Open ngunyan na Sabado na may kamautan na makabalos kontra kay Elena Gabriela Rossi sa round of 64 sa WTA 1000 tournament. Ini matapos daogon kan 28 anyos na si Rossi, rank number 77 laban kay Manya Lynette kan Poland. Mantang inot nang nakipaglaban si Ayala asin Rossi sa final round of qualis kan 2022 US Open kung saan dinaog si Ayala sa 3 sets. Matapos makareceive in first round bye si Ayala, masabak siya sa Cincinnati debut kontra sa Romanian na si Rossi. Health News, mga tugang, kasabay niya to si News Director Mar de la Cruz, sali po sa News Base kan DCG. Aramon tanaw ang mga bareta na pangsalod, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabay. Ang mga tao, itamahanin dengue matapos makagat ng infected na namok, sigon sa mga eksperto. Kung sinabi na ang mainit na temperatura nakaka-apekto sa ugali kan mga namok dahil pag mas lalay sa panahon, guruto mo na namok, asin sigyan pagat sa tao. Bantang pag mainit ang panahon, ang dengue virus makaskas na nade-develop sa laog ka namok na nagiging dalan para magdakol ang dengue transmission. Abiso kan World Health Organization o WHO na proteran ang sadiri asin ang komunidad di kontra dengue sa tagi ka mga minasunod. Iwasan na makagat ni namok, aliho na mga stagnant na tubig, bantiniro na malinig asin may takop ang mga water containers, asin aramon ang sintomas asin magkonsulta tulos. Sigun pa sa mga health experts na ang better awareness, prevention asin early care, seeking help, nakaka-protege sa mga vulnerable komunidad. Abiso paninda sa publiko na stay informed, stay protected. Health News on News Base, Mar de la. Biyahin ba? Thank you, Paring Mar, sa mga bareta sa salon. Mientras tanto, si
Ruth Pakala sa kamugtakan kang panahon, hali po dyan sa Pag-asa. Maraming na pagkaaga po sa DCGB asin sa mga tagapagdangog. Ini po ang latest update ng Unya na Alcao, August 15, 2026. Southwest monsoon manggilari po ang nakaka-apekto sa Luzon maging sa western section kang Kabisayaan. So Unya na Aldaw po, generally fair weather kita buong probinsya kang Kabikulan. Partly cloudy to cloudy na minsan may mga pulpulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot lamang po ini ka mga localized thunderstorm as in southwest monsoon. Maluya sagod sa moderatong duros hali sa timog sulno pa ng mairal na may maluya sagod sa katamtamang paghukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tangon yan, digdi sa probinsya kang Albay, naglalaro sa 27 sagod 34 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kasubagong alas 5:31 ning aga masul na po at siya na alas 6:07 ning hapon. Ning po sirot pakala kang Pag-asa Ligaspi, marahay na pagkaaga po. Salamat, Ruth Pakala, hali po dyan sa Pag-asa. Mga tugang sa inong nadangog ang detalye kan mga bareta sa GB News Express. Nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, Nicole Ann Glorian, as in Shara May Leron. Siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026. Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol Musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following Tech Vogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances.
Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ulita daw, be. Ulita, gari maray ang tirada mo. Gari maray ang tirada mo niya na. Gari kaso nagkapamahaw na. Ulita daw, be. Kayo ulita po'y daw. nakikinig kay Henry Maceda, Nya. ang lalaking hindi inuumaga. Gayon. Gayon. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Tama. Alright, sige. Mga tugang, uyapon sa tuya na mga, para po duman sa tuya tabi na mga, sa tuya tabi na mga liver lovers. Para po sa tuyang mga liver lovers, kumusta po ang sa tuyang lifestyle? Party on na tayo later. Nababaliwala pa rin ang liver, wag ignorin ang kalusugan ng atay dahil mari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus, multivitamins, may mabisang Silimarin pa din sa protection ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrition para sa mas malakas na protection. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya pong nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Kaya mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamin is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Sige, happy birthday muna palan kay sa tugang ni Dr. Raul Bendian. So, brother kan sa kuyang amigo. Happy birthday tabi kay Manoy Jose Bendian kan Villahermosa, Rapu-Rapu Albay. Yan ha. Happy birthday po sa imo, Jose Bendian. Mga tugang kan Villahermosa, Rapu-Rapu Albay. Yan ha. Good morning sa mga taga Rapu-Rapu. Kumusta po kamo dyan, ha? Si Manoy Jose Benjan, birthday ngon yan. Anapod ka dyan sa ibang lugar, Ose? Ngaya, manay training, hain si Ose. Oto ngaya sa bulod, nagkuang kamute. Nagkuang, yun niya sa bulod niya si Ose, nagkuang ngayang kamute. Sisa ngayang keri ba? Ang keri ba ngaya si Osipina? Ang keri ba ngaya ni Ose, si Osipina? So, agum niya ba ngaya, si Osipina? Alright, good morning! Tabi sa mga taga Rapu-Rapu Albay. Okay, sandali lang ta. May sa agang Domingo, Igwa Junior ki brown out, tama? May advisory suali ko kung nahiling tabi, mga tugang 7 to 8 in the morning, ha? 7 to 8 in the morning. Pero alipot man sana yan. Pura Domingo man, habang kamo naglalamaw-lamaw, habang kamo mga tugang nagtataga, relax, naglamaw tabi, o di, ikuan man sana yan. Sarong oras man sana tabi na pwede tang sa paron, mga tugang sa aga tabi na Domingo,
para po sa ano yan pagkakaigwa tabi nin brownout. Tangani po na ikaw makigkig tabi sa aga. Okay? Tapos ngunyan manaal daw na Sabado, last day ngunyan kang Ibalong Musical. Ibalong Z Musical. Yan ha. Gagawin ako nasasala, igwatabi ki kuan ngunyan, igwatabi ang schedule mga tugang kan aktibidad is ngunyan na alas 10 din hapo aga. Buda tabi alas 2 din hapon. Iya po. Okay, so mga gusto pa tabi dyan maghiling, mga tugang magayunon day. Dawa na kung nakahiling ka sa hapon, busy kita. May mga meeting akong pigatindiran. Pero mga tugang magayunon da tabi. So naging presentasyon kan mga local talents ta. Bicol pati. Kang nahinod kang kainot kaan itong sa suduman baga sa inot na Ibalong. Musical, mga tugang, kanyan, Tagalog, ta siyempre, so mga talents tabing kinua na nagibo, taga Manila, no? Pero kanyan tabi, mga tugang Bicol, yan, local talents, so ginamit, mga tugang kan sa tuya, tabi na mga hinire na mga stage actors and actresses, yan, very good ha, kaya po, mas marami, mga tugang na iyan tabi ang hilingon ta. So mga estudyante ngunyan, pwede man kamo tabi na magpasyar kung kaya lang so ticket baga na distribute na. Pero sa may mga tickets na, reminders lang tabi. Yan. Mga tugang na gusto niya itong gibuhon, tangani po na kamo ma-enjoy ang Sabado, no? Tawag niyan baga daing klase. Mga tugang so iba na nasa public school, lalo na po pag-abot sa elementary, asin po sa high school, wala mga senior high school, ha? Pero sa ibang, so sa college, siguro yung kiklase sa iba usually. Tabi, nagkaklase, mga tugang an sa tuya, tabi na mga kababayan. Okay? O bueno, igwa na lang kita ki 3 minutos na lang bago pag-abot ang last 7 aga. Dahil na kita makadiskutir kan sa tuyang pinaghandaan na tema. Yan tabing aldaw, kapos tabi kita sa oras. Pero, saro po sa gusto tang ihiras sa Indo, itong mga tugang na insidente nin sarong estudyante na pigpirit na isakay dapo sa saro na nin sarong nakamotor diyan sa may partikan barangay Bangkiruhan. Gusto ko ining i-reiterate tabi sa Indo, ano, na mga magurang buda estudyante. Nagilangog yan ng mga estudyante o si Simon, taraman po sa Indong mga maaki, no? O kung kamo man nagdadangog ng mga estudyante, day po basta-basta na magsakay sa sisay man na persona na nag-agda sa Indo para magsakay. Di ba? Sa motorsiklo o sa mga auto, pag may tuminaning dyan na kung ano nga yan sinabi o kung ano na motibo, mari na nga yata si kwan mo nga ya auto na diskwedo, kung ano si mama mo nga ya, si papa mo o si kung sisay na kamidbid nga na diskwedo kay pon ka nga duman, tabi, nakigkig ka man, bigla ka man na umini ba? Mag-ingat po kita ha. Padagos ko niya na pinag-investigaran mga tugang ka na Legazpi City PNP, ang insidente na iyan dyan sa may partikan barangay Bangkiruhan, Basiduman, tabi, sa report ni Angel, ano, Basiduman sa bareta ni Angel, may kinaraman mga tugang sa sarong garo grade, ano ito? Sa high school siya high school, no? Garo grade 9, tabi, grade 9, na nangyari po kan uminaging aldaw. Kaya magpatalid man sa PNP na mag-ingat po kita, mga tugang kan, ano yan, kan sa tuya tabi na pagkasabay-sabay sa sisayman. Tagunyan baga, kadakol kan mga, ano yan, mga adventurous na mga tao. Maski ba kumidbid masyado, minasabay, dahilan nga sa mga burbakada. Mag-ingat po kita ha. Tangani po na arog ka yan. Buda, tod man, mga tugang, gusto ko tabing i-share sa Indo na sa muya tabing misa sa Huruan. Piyesta ngunyan sa Huruan. Sa Huruan, mga tugang sa Tiwi. Piyesta ngunyan, kan sa tuya tabing mahal na patron, Our Lady of Salvation, mga tugang, yan ang timiduman para tabi daron sa Indo ang live feed. Mga tugang kan misa, dyan po, taod-taod. Anong oras Junior sa Kitamalay? Alas 9, no? Alas 9, sabi ni Chief Ramir, buda ni Kwan Pasiring Sindaduman, mga tugang para sa sinabi ng laklang. Okay? Sige, yan tabi, mga tugang, ang sa tuyang enot na ang gusto tang i-era sa Indo ngunyan aldaw nin Sabado.
Taod-taod lang, masunod na Bareta alas 7. Kasabay po sa inyong lingkod, asin po Miss Jasmine Balolo. Stand by, mga tugang, susunod ka agad yan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno